Kita bisa menyangkal Kristus dengan kata-kata, bisa menyangkal dengan perbuatan, tapi bisa menyangkal dengan sikap diam kita ketika seharusnya kita tidak boleh diam. Barclay bilang begini, sebagai orang Kristen kita mempunyai banyak kesempatan dan peluang untuk berkata-kata tentang Kristus. Untuk menyuarakan suara Kristiani kita menentang kejahatan. Atau untuk menunjukkan sikap Kristiani yang tegas dan mempertahankannya. Tapi kenyataannya kesempatan-kesempatan itu lebih mudah kita lewatkan dengan diam. Bungkam 1000 bahasa. Kita diam dan tidak mengeluarkan kata-kata Kristiani sama sekali. Dan sikap bungkam atau diam seperti itu adalah suatu penolakan dan pengkhianatan terhadap Yesus Kristus. Padahal firman Tuhan melarang kita diam pada saat kekristenan kita mengharuskan kita mengeluarkan kata-kata. 1 Tesalonika 5 ayat 14 bilang, kami juga menasihati kamu saudara-saudara, tegurlah mereka yang hidup di tengah kamu dengan tidak tertib, hiburlah mereka yang tawar hati, belalah mereka yang lemah. Tegurlah, hiburlah, belalah. Nah, kalau begitu di sini ada saatnya kita harus berbicara dan firman Tuhan menuntut kita berbicara. Belalah, ini harus bicara. Tapi seringkali dengan berbagai macam pertimbangan, dengan alasan bijaksana dan bijaksini, kita lebih memilih diam. Pada saat saudara tahu ada ketidakadilan dalam masyarakat, apakah saudara berani protes atau tetap diam saja? Apakah suara kekristenan saudara akan dikeluarkan atau saudara akan diam? Kalau saudara tahu di kantor atau di tempat pekerjaan atau bahkan di gereja ada yang tidak jujur dengan keuangan, ada yang korupsi, apakah saudara menyuarakannya atau diam? Kalau saudara tahu ada orang yang saling menghina, saling mencaci maki, saling benci, saling iri dan dengki, apakah suara kekristenanmu akan kamu keluarkan atau kamu akan diam? Apakah saudara tahu ada dosa dan pelanggaran seseorang yang harus ditegur? Apakah saudara melakukannya atau memilih diam dengan alasan tak usah ikut campur urusan orang? Saudara bandingkan dengan apa yang dilakukan Yohanes Pembaptis. Matius 14 ayat 4. Karena Yohanes pernah menegur Raja Herodes. Katanya, tidak halal engkau mengambil Herodias. Karena di sini Herodes Antipas ini, dia mengambil istri, merampas istri dari saudara kandungnya sendiri, Filipus. Jadi ini seperti jeruk makan jeruk. Yohanes Pembaptis tahu, tidak halal engkau mengambil Herodias. Yohanes Pembaptis, ketika saatnya suara kekristenannya harus keluar, dia keluarkan. Dia tidak diam. Demikian juga Paulus. Ketika Paulus melihat bahwa Petrus bersikap munafik di hadapan banyak orang, dia tidak diam. Tapi suaranya dia keluarkan. Galatia 2 ayat 14. Tetapi waktu kulihat bahwa kelakuan mereka tidak sesuai dengan kebenaran Injil, aku berkata kepada Kefas di hadapan mereka semua, jika engkau seorang Yahudi hidup secara kafir dan bukan secara Yahudi, bagaimana engkau dapat memaksa saudara-saudara yang tidak bersunat untuk hidup secara Yahudi? Paulus berani tegur Petrus di muka umum. Kalau saudara tahu ada orang yang menyebarkan ajaran sesat, ajaran yang menyimpang, saudara pilih diam supaya aman, atau saudara akan menyuarakannya? Saudara, terkait dengan ajaran sesat ini ya, kalau ada ajaran sesat yang muncul, saudara bersikap sabar terus, sabar. Itu bukan dipuji, itu dikecam oleh Tuhan, oleh firman Tuhan. Ya, kalau kamu lihat ada ajaran yang menyimpang, tapi kamu sabar terus, itu dicela. 2 Korintus 11 ayat 4. Sebab kamu sabar saja jika ada seorang datang memberitakan Yesus yang lain daripada yang kamu
kami beritakan atau memberitakan kepada kamu roh yang lain daripada yang telah kamu terima, atau Injil yang lain yang kamu terima. Kamu sabar saja, ini celaan. Tapi sebaliknya ketika jemaat Efesus terhadap nabi-nabi palsu dan rasul-rasul palsu, mereka tidak sabar. Justru mereka dipuji oleh Tuhan. Wahyu pasal 2 ayat 2. Aku tahu segala pekerjaanmu, baik jeripayamu maupun ketekunanmu. Aku tahu bahwa engkau tidak dapat sabar terhadap orang-orang jahat. Bahwa engkau telah mencobai mereka yang menyebut dirinya rasul. Tapi sebenarnya tidak demikian. Bahwa engkau telah mendapati mereka pendusta. Jadi itu berarti jikalau ada orang yang menyebarkan ajaran sesat, kita tidak boleh diam. Harus bisa menyatakannya atau membela kebenaran. Dalam kondisi semacam itu, kalau kita diam, suara kekristenan kita pendam, maka sesungguhnya kita sedang menyangkal kekristenan kita. Barclay bilang begini, lebih banyak jumlah orang Kristen menolak dan mengkhianati Kristus dengan sikap diamnya ketimbang kata-kata yang terucapkan. Di sini tidak berlaku pepatah yang mengatakan silent is golden. Diam itu emas. Tidak. Dan banyak orang Kristen, sekarang pikir, ada 3 model penyangkalan. Pertama, menyangkal dengan kata-kata langsung. Kedua, menyangkal dengan sikap. Dan ketiga, menyangkal dengan diam. Mana yang paling banyak kita lakukan? Mungkin menyangkal dengan kata-kata, tidak. Tapi 2 ini, menyangkal dengan sikap, menyangkal dengan kediaman kita. Menurut saya terlalu banyak kita menyangkal Tuhan dengan 2 cara seperti itu. Sekarang pikirkan, apakah saudara dalam hidup hari-hari menyangkal Tuhan? Dan menyangkal kekristenan saudara?